masuk kereta api Argo Cirebon jalur 4. Dan kami informasikan kepada penumpang kereta api Argo Cirebon yang baru saja turun, bagi yang ingin melanjutkan perjalanan menggunakan kereta jalur 1 dari arah barat dipersiapkan langsung tujuan Cikarang jalur 1. Di jalur 6 dari arah timur dipersiapkan langsung tujuan Kampung Bandan via Pasar Senen. Bandingan penumpang tidak salah naik tujuan Kampung Bandan. Jalur 2 dari arah timur dipersiapkan masuk tujuan Stasiun Angke di Manggarai Tanah Banduri. Stasiun Angke via Manggarai dan Ambanduri. Jalur 1 dari arah barat masuk kereta api Manahan. Tujuan Kampung Bandan via Pasar Senen. Tujuan Kampung Bandan via Pasar Senen masuk di jalur 6.